Él ha sido bueno y para siempre su misericordia. Santo tú eres, Dios amado. Praise the living God. Tú eres poderoso, Dios. You're powerful, Lord. Alabado sea tu nombre. We worship your Santo, name. santo. You're Suéltale una holy, alabanza you're al holy, Eterno. you're holy, you're holy. Suéltale una alabanza a Dios. Worship the Santo, Lord. santo, Worship the Lord. santo. You are holy. Póngase de pie, iglesia, Stand y to your suéltale una feet, alabanza al church, and Eterno. worship the living God. Alabado sea tu We nombre. Tú has thank you, sido Lord. bueno, You Dios have been eterno. good. Te bendecimos en esta hora, We Dios bless amado. you. Poderoso tú We eres, worship Dios. your name, Lord. Y vaya a su Biblia en Éxodo, Go to Exodus capítulo 19, chapter 19, verso 18, 20. verses 18 through 20. Éxodo 19, Exodus 19, verso 18 al 20. 18 through 20 verses. Tú eres santo, Dios. Glorifícate en esta hora, Dios eterno. Glorify yourself, Lord. Glorifícate con tu palabra, Dios. Glorify yourself, En Lord. el nombre de Jesús, In Dios the name amado. of Jesus. En el nombre de Jesús. Éxodo 19, Exodus 19, verso 18 al 20. verses 18 through 20. La palabra de Dios se lee en el nombre de los tres grandes, Padre, Hijo y Espíritu Santo. Amen. Dice: todo el monte Sinaí humeaba, Mount Zion was covered with smoke, porque Jehová había descendido sobre él en el fuego, because the Lord descended on it in fire. y el humo subía como el humo de un horno, And the smoke billowed up like a smoke from a furnace. y todo el monte se estremecía en gran manera. And the whole mountain trembled violently. El sonido de la bocina iba en aumento en extremo. As the sound of the trumpet grew louder and louder, Moisés hablaba y Dios le respondía con voz tronante. Moses spoke, and the voice of God answered him. Y descendió Jehová sobre el monte Sinaí, And the Lord descended to the top mount of Zion, sobre la cumbre del monte. and called Moses to the top of the mountain. Y llamó Jehová a Moisés a la cumbre del monte. So Moses went up. Y Moisés subió. Gracias, Señor, por We tu thank you, palabra. Father God. We thank Gracias, you. Dios, por We tu thank palabra. you for your word. Vengo bajo el tema en esta I mañana. come under the theme this morning. Se escucha un ruido de Dios. There's a sound of the Lord. Se escucha un ruido de Dios. There's the sound of the Lord. Puede tomar asiento, You may iglesia. be seated, church. Dile al que está a tu lado. Tell your neighbor Se escucha un ruido de you Dios. hear the voice of the Lord. Se escucha un ruido de Dios. You hear a sound of the Lord. Se escucha un ruido de Dios. It sounds a noise of the Lord. Ey, Espíritu de Dios. Holy Spirit. En Santo Domingo dicen In Dominican Republic, they say, que cuando el río suena when the river sounds, es porque agua trae. it's because water is coming. Y yo digo, And I say, cuando el sonido de Dios se escucha when you hear the God sound, es porque algo se aproxima a it's tu because vida. something is near to your life. Cuando el ruido de Dios se escucha When you hear the noise of the Lord, es porque algo it's because something se aproxima a tu vida. is approaching. La palabra ruido The word noise quiere decir means voz, voice, sonido sound, o anuncio. or an announcement. Antes de Dios traer una gran manifestación, Before God bring in a manifestation, lo primero que activa the first thing that is activated es su voz, is the voice, su sonido the sound, o un ruido. or a noise. Por eso es que donde leímos, As we read, dice que Dios descendió sobre el monte. it said that the Lord descended to the mountain. Pero si usted lee But cuidadosamente, if you read attentively, dice que Dios it said Lord hablaba con voz tronante. was speaking with a loud voice. Quiere decir que en el Trembling monte voice. Sinaí Mount Zion, había un gran sonido. there was a big, profound noise. Había un ruido. There was a profound noise. Yo no sé si tú puedes entender el ruido de Dios que I se don't know if aproxima. you understand the noise of the Lord that is approaching. Yo no sé dónde está tu I expectativa. don't know where's your expectation, Yo no sé si tu expectativa or your expectation está en el gobierno, is in government, en lo que dice el or gobierno, what they say, en lo que diga el or Congreso, what Congress
en lo que says digan la noticia. or what the newses are saying. Yo te traigo noticia I en esta bring hora. news to you Tu today. expectativa Your expectation tiene que estar needs to be en el sonido del cielo, in the sound of heaven, en el ruido de Dios. in the sound of the Lord. Hay un ruido que se aproxima a la There's a tierra. noise that is coming on the Hay earth. un despertar de Dios There's an awakening of que the se Lord aproxima a la tierra. that is approaching to the earth. En Amós, In Amos capítulo 3, chapter 3, versos 7, 8. verses 7 through 8, Porque no hará nada el Señor surely the sovereign Lord sin revelarle does nothing without revealing su secreto his plan a los profetas. to his servants the prophets. Si el león ruge, The lion has roared. ¿quién no temerá? Who will not fear? Si Jehová el Señor The Lord, sovereign Lord, habla, has spoken. ¿quién no profetizará? Who can but prophesy? Entonces cuando viene un ruido de Dios, As the Lord, the noise of the Lord comes, es porque viene una palabra de parte de it's Dios. because there's a word from the Lord coming. Cuando viene un ruido de When Dios, there's a noise that comes, es porque viene una promesa de parte de Dios para tu vida. there's a promise coming your way. La pastora estaba anunciando algo. I was announcing something today. Ella estaba anunciando un ruido que hay aquí. I was announcing a noise that Hay is un here. sonido en medio de nosotros. There is a sound in the midst of Hay un us. sonido de transición. Is a sound of transition. Yo no sé si tú estás I don't know entendiendo if you understand el ruido que hay aquí. the noise that is here, Pero hay un ruido de movimiento. but there's a sound of movement. Yo no sé si tú entiendes el ruido. I don't know if you understand. Ella dijo, ya yo me fui. I already left. Quiere decir que ya estamos allá. We already over in the new Porque ya el building. ruido de Dios, Because the noise of ya el God, sonido de the Dios sound of entró a God este lugar. entered in this Ya place. las puertas se abrieron. The doors are open. Las murallas cayeron. The walls came down. Los principados fueron tirados por tierra. Principalities were Yo no sé broken. si tú entiendes el ruido, I don't know if you understand pero the ya yo sound, entendí el ruido hace mucho. but I understood the sound long El time ruido de ago. Dios. It's the sound Es of que hay una God. transición. There's a transition. El ruido de Dios The sound of the es que hay Lord. un movimiento. There's movement. Tú tienes que entrar en el movimiento. You gotta enter into the Tú tienes movement. que entrar en la You transición. gotta enter in Dile al que transition. está a tu lado, Tell your neighbor, no te quede atrás. do not stay behind. No te quede atrás. Don't stay behind. No te quede atrás. Don't stay behind. Entra en el movimiento. Enter in movement. Santo es el Señor. Holy is the Lord. Santo es el Señor. Holy is the Lord. Santo es el Señor. Holy is the Se Lord. escucha un ruido. We hear a sound. ¿Cuál es el propósito What is the purpose del sonido de Dios? of the sound of the Lord? Anunciar la lluvia To announce the rain que se aproxima. that is approaching. Anunciar la lluvia To announce the rain que se aproxima. that is approaching. Anunciar la lluvia To announce the rain que se aproxima. that is approaching. Suelta la religión y entra You gotta- conmigo. you gotta Anunciar la enter. lluvia que se aproxima. It's coming. The rain is Anunciar coming. la lluvia To announce the que se rain aproxima. that is coming. Estoy profetizando. I am Anunciar la lluvia. prophesying to announce the rain. Cuando el ruido viene, When the sound comes, es porque viene una lluvia. it's because rain is Yo coming. no sé si tú estás esperando la lluvia, I don't know if you're waiting for the rain, pero yo estoy esperando but I am waiting la the manifestación manifestation de esa lluvia. of that rain. Yo no sé cuánto tiempo I don't know how tú long estás esperando you have been waiting por una lluvia for a rain que venga a tu vida, that comes to your life. pero en esta mañana But in this morning, se aproxima la it is lluvia, approaching. se va la sequía, It's approaching. se va la escasez, The drought is porque gone. cuando llega la lluvia, Because pastora, when the rain comes, llega la bendición, the blessing comes. llega la abundancia, Abundance comes. llega la prosperidad, Prosperity comes. llega la visitación de Dios. The visitation of the Lord comes. En Primera de Reyes, First Kings capítulo 18, chapter 18, versos 41-44. verses 41 to 44. Entonces Elías dijo acá, And Elijah said to Ahab, sube, come y bebe, go eat and drink, porque una lluvia for there is a sound grande of heavy rain. se oye. Se oye, You hear. se oye. I hear it. Diga, la lluvia The rain, se oye.
You can hear the rain. Santo es el Señor. Holy is the Lord. Acá subió a comer y a beber. So Ahab went off to eat and drink. Y Elías subió a la cumbre del Carmelo. But Elijah climbed to the top of Carmel. Y postrándose en tierra, Went down to the ground. puso su rostro Put his entre las rodillas. face between his knees. Y dijo a su criado: And go and towards the sea. sube ahora Go up now to his y servant. mira hacia el mar. And went and look over the Y sea. él subió And he went up y miró and saw. y dijo: And said, no hay nada. there is nothing there. No hay nada. There is nothing there. ¿Cuánto están diciendo? How many of you are Pero saying, no veo nada. I don't see Es anything? porque tus oídos están cerrados. It's because your ears are sealed or closed. Elías estaba seguro de lo que estaba diciendo, pastora. Elijah was sure of what he was saying Porque él escuchó el sonido. because he heard the noise. Porque sus oídos Because his ears, estaban alineados they are aligned al sonido del cielo. to the sound of heaven. A la séptima vez, To the seventh time, yo veo una pequeña nube he reported, I see a small tiny cloud como la palma de una mano as a man's hand que sube del mar. that is rising from the sea. Y él dijo: So Elijah said, ve go y di acá, and tell Ahab, unce tu carro hitch up your y chariot desciende and go down before the para que la rain lluvia no te stops you." ataje. Me llama la atención It calls to my attention que el tamañito de la nube that the size of the cloud, era de la palma de la mano. it was as small as a person's hand, Quiere decir which means que Dios no necesita mucho God doesn't need much para multiplicar las cosas. to do a miracle and multiply. Dios no necesita mucho God doesn't need much para multiplicar las cosas. to multiply things. De lo poquito, From the little, Dios va a sacarlo mucho. God is going to reap the most. De lo poquito, From the little, Dios va a sacarlo mucho. God is going to rip out the much. En una ocasión el Señor me dijo, And on occasion, the Lord told me hablando en el libro de Isaías, in the book of Isaiah, y habla acerca de Abraham, and it was talking about Abraham. y Dios le está hablando al pueblo, And God is talking to his people y le dice: mira Abraham, and says, look, Abraham, mira Abraham como ejemplo, look at Abraham as an example. porque cuando no era más que uno solo, As you were only one, yo lo llamé, I called you, lo bendije I blessed y you, lo multipliqué. and I multiplied him. Yo no sé, I don't know yo no sé a qué Dios que tú le sirves, what is the God you serve, pero de lo poco but from the little, Dios va a sacarlo mucho. God is going to extract Es the como la much. viuda, It's like the widow. tenía vasija, She had a vessel, y mientras más llenaba de and aceite, as she was pouring into that, más aceite descendía. more oil was Es coming como la out. viuda Yeah, sigue. que se le hizo la torta al profeta. She made a pita bread of the last that she had. Ella no tenía harina, She didn't have any grain, pero de repente but all of a sudden, la harina comenzó a it multiplicarse. started to multiply. Entonces Dios de lo poco God from the little pone lo mucho. multiplies it. Yo no sé si tú estás esperando lo mucho, I don't know if you're waiting for the bunch, pero Dios te está diciendo: but God is telling you, de lo poco from the little, yo voy a multiplicar I'm lo going to mucho. multiply the many. De lo poco From the little, yo lo voy a multiplicar. I'm going to multiply Es it. como Jesús It's like Jesus. agarró 3 panes He grabbed 3 loaves of bread y 2 peces and 2 fish, y lo multiplicó and he multiplied it y lo multiplicó. and multiplied it again. Entonces la lluvia The rain o el sonido or the sound, es símbolo it's a symbol de la abundancia, of God's de abundance, la bendición de of Dios. the blessing of the Lord. Se aproxima una lluvia. It's approaching. Se aproxima una lluvia. It's approaching. Yo no sé si usted está orando I don't know if you're praying para que Dios lo bendiga, for God to bless you. pero yo le estoy declarando la palabra que usted I'm necesita en este declaring a momento. word that you need right now. Usted quiere que entre finanzas. You want finances to Usted quiere que come. se multipliquen las cosas. You want multiplication. Y yo le estoy dando la palabra And I'm giving you the que usted word necesita en este that momento. you need in this moment. Cuando se aproxima la lluvia, When God is approaching, usted tiene que saltar. you gotta jump. Usted tiene que brincar. You gotta get up. Usted from tiene your que seat. celebrar. You have to celebrate. Yo no sé si tú entiendes. I don't know if you understand. Cuando viene la bendición, When the blessing comes, hay que celebrar antes que llegue. you have to celebrate before it comes. Tiene que celebrar por fe. You gotta celebrate by faith. Tiene que celebrar por fe. You gotta celebrate by faith. Yo estoy celebrando I am celebrating
because my blessing is here. Celebra. Celebrate. Regocíjate. Rejoice. Dale gracias a Dios en este Give momento. thanks to the Lord in this Declaramos en moment. este momento Declaring in this moment, proféticamente prophetically, que la lluvia that the comienza a rain descender, starts to pour que la down, tierra comienza a that mojarse the ground starts to en el wet. nombre de Jesús. In the name Yo of no sé si la Jesus. tierra está seca, I don't know if the land pero is Dios te está dry, diciendo en este but momento, God is telling you in this la moment, tierra va a comenzar a mojarse. the ground will start to get Se va wet. la sequía, The drought is se va la gone. sequía, The drought is gone. se va la sequía, The drought is gone. se va la sequía. The drought is Yo no sé a quién le gone. estoy hablando, I don't know who I'm que ha talking estado to atravesando proceso de sequía. and going through a process of drought. Se va la sequía The drought is gone porque llegó la lluvia. because the rain came. Se va la sequía. The drought is Me quedé gone. parado en este punto. I'm staying in this Es que Dios quiere point. que tú entiendas, yo God creo. wants you to Porque me quedé parado en understand este punto. because I'm still Dios here. quiere que tú entiendas God wants you to que cuando understand llega la lluvia, when the rain comes, llegó lo que tú necesitas. it arrived what you Cuando are seeking. llega la lluvia, When the rain comes, se moja la tierra. the land gets Lo moist. que no producía, ay, What Dios was mío, not producing va a comenzar a producir. is going to produce. Lo que no producía, What was not yo producing, no sé si estaba estéril, I don't know if you were sterile. pero fue que me quedé aquí. I don't know why Tú I'm vas a still producir. here. You're going to En produce. este momento, In this moment, yo le hablo a tu tierra. I will speak to O your produce o land. produce. You will produce or O you will produce o produce. You will produce or produce in the name of Jesus. Inasabasaya. Inirabasomahai. Ay, Espíritu Santo. Holy Spirit. Ay, Espíritu Santo. Holy Spirit. Ay, Espíritu Santo. Holy Spirit. Yo quiero que tú celebres, iglesia. I want you to celebrate church. Ponte de pie y Stand celebra. to your feet and Gracias celebrate. por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Gracias por la lluvia. Thank you for the rain. Pastora, Elías escuchó la lluvia, Elijah heard the rain, pero él la provocó. but he provoked it. No basta tan solamente It's not con only tú escuchar la lluvia. with you listening to Él the rain. puso su cabeza en medio de sus pies He put his head in between his y knees comenzó a interceder. and started to intercede. Lluvia desciende, Oh, rain come down. lluvia desciende, Rain come down. lluvia desciende. Rain come down. Lluvia desciende. Ay, yo no sé si tú Rain come entiendes. down. I don't know if you Te quiero understand meter what en I'm el saying. movimiento. I want you to move and Lluvia put yourself in the desciende. movement. Rain come down. Finanza entra Finances come. en el nombre de Jesús. In the name of En el nombre de Jesus. Jesús. In the name of Jesus. Elías no se detuvo, Elijah didn't stop there. aunque el criado le decía lo contrario. Even though the servant would say Él dijo, es otherwise, que yo estoy seguro I am sure que yo escuché la lluvia. that I heard the rain. Y aunque tú me digas And even if you tell que no me estoy viendo nada, that I'm not seeing yo anything, creo I believe que se aproxima. it's coming. Yo creo It's approaching. que se aproxima. It's approaching. Es que yo creo, ay, I Dios mío, believe que that the rain ya is comenzó a approaching. llover. It started to rain. Ya comenzó a It llover. started to rain. Veo la tierra I see the que está land produciendo. that is producing. Es que estoy viendo la tierra. I see the rain. Es que Dios, ay, Dios mío, Padre. Sí, Señor. La tierra se va a abrir. The land is going to open up. Aramasaya. El Espíritu de Dios Spirit of va a the Lord. producir la tierra. The ground will produce. Siéntese un ratico. Sit down for a minute, please. ¿Cuál es el propósito del sonido de Dios? What is the purpose of the sound of the Lord? Anunciar To la announce lluvia the rain que se aproxima. that is approaching. Trae el avivamiento. To bring revival. Cuando Dios When God habla, speaks cuando se escucha el sonido de and Dios, hear the sound of the es Lord, con el propósito is también with the purpose. It de comes traer un with the purpose avivamiento. to bring a revival. La palabra avivamiento The word revival significa means despertar espiritualmente. to awaken spiritually. Yo no sé si tú estás I don't durmiendo, know if you're sleeping, pero Dios te está diciendo, but God is saying, mi sonido my sound te va a despertar. will wake you up. Usted está durmiendo, You might have been que sleeping, de repente tú oyes un ruido bien fuerte and all of a sudden you hear a y se loud levanta noise, espantado de la cama. and Oh you my wake God. up all like trying to figure out what Así happened. Dios te va a despertar, That is how God will wake you porque viene up, un avivamiento. because a revival is coming. Tú vas a despertar en el You're espíritu. going to awake in the spirit.
La palabra avivamiento The word revival significa means levantarse del sueño, to rise from your sleep, dar vida, to give life, cambio y transformación. change, and transformation. Cuando viene un avivamiento, When a revival comes, viene un cambio, comes a change, pero también viene una transformación, but also pastora. a transformation happens. Nadie No one que fue tocado that was touched por un avivamiento by revival que quedó igual. could be kept the same. Pablo fue tocado Paul was por un touched avivamiento a revival, y pasó de Saulo and he came from a Saul Pablo. to Paul. Abraham fue tocado por un avivamiento Abraham was touched by a revival, y pasó and he passed de Abraham from a Abraham Abraham, to Abraham, padre de multitudes. father of Es que multitudes. cuando uno es tocado When you are touched por un avivamiento, by the Spirit of the Lord, mira, Jacob fue tocado Jacob was touched por un avivamiento by a y revival, pasó de Jacob and he went from a Jacob Israel. to Israel. Saqueo fue tocado, ay Dios mío, padre, Zacchaeus por un avivamiento by a y revival, dejó de robar, and he stopped dejó de stealing, engañar, he stopped deceiving devolvió people. la deuda. He returned the money to people. ¿Y qué necesitamos? And what do we need? Un avivamiento. A revival. En el libro de Habacuc, Habakkuk capítulo 3, chapter 3, verso 1 al 4. verses 1 through 4. Mire lo que está provocando el profeta Habacuc. Look what the prophet Habakkuk is prophesying. Oración del profeta Habacuc A prayer of Habakkuk the prophet sobre Sigenó. of Shinganath. Oh Jehová, Lord, I have heard you, he oído tu palabra y temí. and I stood all of a deeds. Oh Jehová, Lord, aviva tu obra en medio de los tiempos. repeat them in our day, in our times, make them known. En medio de los tiempos, In time, make them known. hazla conocer. In the wrath, remember mercy. En la ira, acuérdate de la misericordia. Amen. Dios vendrá de Temán God comes from Teman, y el santo desde el monte Parán. and the Holy One from Mount Paran. Su gloria cubrió los cielos His glory covered the heavens, y la tierra se llenó de su alabanza. and his praise filled the earth. Y el resplandor And his splendor fue como la luz. was like a sunrise. Rayos brillantes salían de sus manos. Rays flashed from his hand, Y allí estaba escondido su poder. where his power was hidden. Pero me llama la atención el profeta. What cuts my attention is the Aviva prophet. tu obra. Ay, Dios mío. Aviva tu obra en medio de los tiempos. In the midst of your time, Usted tiene que orar. you need to pray. ¿Usted sabe lo que le está diciendo? You know what he's saying here? Trae un avivamiento. Bring a revival, Trae un cambio. bring a change, Trae una reforma. bring a change, Date a conocer. make yourself be Yo known. no sé si tú entiendes. I don't know if you understand. Fue como en el Pentecostés, It was like at the day of Pentecost. que dice que un viento recio It said that a loud wind sopló. blew. Necesitamos el soplo de Dios. We need God's wind. Necesitamos el ruido de Dios. We need the noise of the Lord. Yo necesito I que need Dios me visite. that God visit me. Yo necesito I need sentir el soplo de Dios. feel the presence of Yo the Lord. necesito I need un avivamiento. a revival. Yo necesito I need ser transicionado the transition a otra to dimensión. another Yo necesito dimension. I need crecer to grow más more en estatura in stature. en el nombre de Jesús. In the name of Y yo creo que Jesus. tú también lo necesitas. And I believe that you do Tú too. no puedes quedarte estancado. You cannot stay stuck in Tú stature. tienes que You crecer. gotta grow. Entonces, uno de los propósitos One of the purpose del sonido de of Dios the sound of the es Lord traer avivamiento. is to bring revival. Repita conmigo. Repeat after me. Yo necesito I need un a avivamiento. revival. Yo necesito I need que tú actives mi to espíritu, Dios. activate my spirit, Que tú me Lord. actives. To activate Actívame, me. Dios. Activate me, Actívame, Lord. Dios. Activate Visítame. me, Lord. Sopla. Visit me, Lord. Sopla. Sopla. Llama. Visit me, Lord. Sopla. Espíritu Santo. Sopla de tu viento. Lord, Espíritu Sopla de Santo. tu unción. Oh, your En el nombre de anointing, Jesús. pour out your En el nombre de anointing on us, Jesús. Father God. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. Santo tú eres, Dios. ¿Cuál es el propósito
What is the del purpose sonido de Dios? of the sound of the Lord? Anunciar la lluvia que se To aproxima. announce the rain, Traer un avivamiento a to tu bring vida. revival in your life, Darte dirección to give you direction, para hacer la guerra. to do spiritual warfare. ¿Usted sabía Did you know que para hacer guerra to do spiritual hay que warfare, tener dirección you need to have direction para saber cómo atacar to be able to know how to attack y cuándo atacar? and when to attack? No todo en tiempo Not all the time. usted tiene que atacar. You have to be able to Hay attack. tiempo que usted tiene que esperar There's times that you have to la wait orden de Dios the order of para God poder atacar. to be able to attack. Es como que te digan, vamos a interceder. It's like someone tells you, let's go and Vamos a reprender al intercede. diablo en esa casa. Let's rebuke that devil in that Pero tú house. no has esperado But you haven't waited el permiso de Dios God's go ahead para entrar a ese lugar. to be entering in that place. Entonces necesitamos We need el ruido de Dios. the noise of the Lord, Para the hacer guerra sound, espiritual. to be able to do spiritual Por eso hay mucha warfare. gente cansado, That's why there's so many people tired, agotado, worn out, enfermo, sick, porque han hecho guerra because they've done spiritual sin el warfare Espíritu Santo. without the Holy Spirit. Sin el Espíritu Santo, Without the Holy yo no Spirit, puedo hacer guerra. we cannot do spiritual Porque Él es que me va a warfare. entregar la Because victoria. He's the one giving us the victory. No es mi fuerza, That is my strength, no es mi conocimiento, or my knowledge, no es mi intelecto. not my Es el intellect. Espíritu It's de the Dios. Spirit of the Lord. La victoria del The Espíritu. victory of the Spirit La of the dirección Lord. es del Espíritu. The direction of the Spirit of the Lord. Mira, la versión Dios habla hoy. The version God speaks today, Segunda de Samuel, 2 Samuel, capítulo 5, chapter 5, verso 24. verse 24. Cuando escuche As soon as you hear ruido de paso the sound of marching por encima de la copa de los in árboles, the tops of the poplar streets, lánzate move quickly, al ataque. because that will mean Porque eso significa que yo voy delante de ti the Lord has gone out in front of you para herir de muerte to strike the Philistines. al ejército filisteo. Usted lee eso con cuidado. Read that Y carefully. Dios le está dando una dirección God is poderosa. giving a powerful Y direction. a veces lo leemos, And we read it, lo leemos, and we read it, pero no, a veces no lo but entendemos. we don't understand it. Él le está diciendo, He is saying cuando tú here, escuches ruido, when you hear the sound, lánzate. go quickly, Y después le dice, porque yo voy delante de ti. because I go before you. Por eso es que cuando Dios te manda una guerra, So when God sends you to war, ya Él está en medio de ella. He's already in the midst of it. Déjame repetirlo de nuevo. Cuando Dios te manda a hacer una guerra, When God sends you out to do spiritual es warfare, porque Él te está esperando allá adelante because He's waiting for you there con la bandera de la victoria. with the flag, Santo es el Señor. a sign of victory. Entonces es importante It is important escuchar el sonido to hear the sound, para saber to be able to know cuándo when y cómo and how yo voy a orar por una I'm going gente. to pray for an individual. Hay oraciones que son 9:11. There are prayers that are 9/11s. Hay oraciones que hay que meterse en guerra rápido. There's, 9/11 prayers that you just have to do it. Pero hay gente que están atravesando procesos But there are people that are crossing trials and tribulations por medio a su rebelión, due to their rebellion por medio a su desobediencia. or their disobedience. Le abrieron la puerta a las tinieblas They open the door to y la darkness, tiniebla está golpeando su casa. and now the darkness is beating their homes. Entonces ahí no se debe hacer guerra, como quien dice. You can't do spiritual warfare. Ahí la gente lo que tiene que arrepentirse. People need to repent. Porque fuiste tú que le abriste la puerta. It was you that opened that door to the enemy. Por más que yo te unja, It doesn't matter how many times Por I más que yo anoint te you ore, or I pray for hay you. cosas que eres tú There's mismo que things that tienes que you need to romper break, y cerrar la puerta close the door que le abriste al that diablo. you open to the enemy. Óreme, óreme, óreme. Pray for me, pray for me, pray for me. Arrepiéntete, arrepiéntete, arrepiéntete. Repent, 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 repent. Porque le diste un derecho legal a las tinieblas. You gave a legal right to darkness. Y al darle un derecho legal, And as you give them a legal la right, tiniebla te va a atormentar. they're going to torment you.
Por eso es que tú no puedes estar escuchando la voz de la tiniebla That's why you can't be listening to the darkness y decirle a la tiniebla que entre a tu vida. and tell darkness to enter your or Porque allow después para sacarte them ese to enter. pichón Because after to rebuke that spirit, es un problema. it's a problem to cast it out. El propósito de escuchar el ruido de Dios The purpose to hear the sound of the Lord también es anunciar su regreso. is also to announce his coming. En Primera de Tesalonicenses, 1 Thessalonians capítulo 4, verso 16 y 4, 17. 16 through 17. Porque el Señor mismo, For the Lord himself con voz de mando, will come down from con heaven voz de arcángel with a loud y command, con trompeta de Dios, with the voice of archangels and with the descenderá del trumpet of cielo. Paul, and will y los muertos en Cristo the dead in Christ will rise first. resucitarán primero. Luego nosotros, los que vivimos, After that, we who are still alive lo que hayamos quedado, and are left seremos arrebatados juntamente con ellos en las nubes will be caught up together with them in the clouds para recibir al Señor en el aire. to meet the Lord in the air. Y así estaremos siempre con el Señor. And so we'll be with the Lord forever. Este es un sonido This is a sound que hay que estar lleno del Espíritu. that we need to be filled of the Holy Ghost. Porque el Espíritu Santo Because the Holy es Spirit que te va a abrir el oído is going to open your ear espiritual spiritually para escuchar la trompeta. to hear the trumpet sound. Déjame repetirlo. I'm going to repeat it. En el arrebatamiento In the rapture de la iglesia, of the church, cuando venga ese sonido de trompeta, when the trumpet tú sounds, tienes que estar lleno you got to be filled of the del Holy Espíritu Spirit. Santo. No puedes vivir una doble You vida. can't live a double life. Déjame repetirlo por acá. I'm going to repeat it again. over No here. puedes vivir una doble You vida cannot live a double life porque te va a quedar. because you're going to stay behind. Hoy tengo un pie en el cielo You can't have one foot in the y el heaven otro en el infierno. and the other one in hell. Así no. No, not that way. Porque las 5 vírgenes Because the 5 virgins, insensatas tenían una foolish. doble vida they had a double life y se quedaron. and they stayed behind. Y el Señor les cerró la puerta. And the Lord closed the door to them. Diga aleluya, aunque sea. Say hallelujah at least. ¿Quién es que me va a abrir los oídos para escuchar la voz de la trompeta? El Espíritu Santo. The Holy Spirit is the one that Entonces is no going puede to allow you to contristar el hear Espíritu the Santo. trumpet sound. So No puede contristar el Espíritu Santo. Porque con Él fuiste sellado para el with the día de la Spirit of the Lord, redención. you were sealed for the day of redemption. Y mira, basara, masaya, tía. Y nara, basakara, basaya. Ay, Señor, ten nuestro oído preparado para Have tu our venida. ears prepared for your coming, Lord. Ten nuestros oídos abiertos, Have our Dios. ears open, Lord, to hear Que that no se trumpet queden en la sound, gran tribulación. that we don't stay behind, Lord. Líbranos, Señor. En Save el us, nombre de Señor. Jesús de Nazaret. ¿Cuál es el propósito del sonido de What is the Dios? purpose of the sound of heaven? Anunciar la lluvia que To se announce the aproxima. rain that is coming, Traer el avivamiento. bring revival, Darte dirección para la give you guerra. direction to warfare, Anunciar el spiritual warfare, regreso de and to Jesucristo. announce the coming of Christ. Este es un punto importante. Aquí This is a todos son very, importantes. they're all important. Revelarse a tu vida. That the Lord reveals himself to your life. Necesito entender I need to el understand sonido de Dios the sound of God para entender to be able to understand cuando Dios se va a revelar a mi vida. when God is going to reveal O himself se me to va a dar me, a conocer. or he will get to know, I get to know him. Pastor, pero yo tengo 15 años en la iglesia. Oh, I'm 15 years in church, Yo tengo Pastor, 20 años. and I'm 20 years, Yo tengo 10 años. 10 Yo years, tengo 5. I have 5. Hay gente que tienen 30 años There's people that have 30 years y no conocen serving la voz God de and they Dios. still don't know the voice of the Lord. ¿Usted sabía eso? Did you know that? 30 años en la iglesia y no 30 conocen la voz de years Dios. and they still haven't heard the voice of the Conocen la Lord. voz del pastor. They know the voice of the pastor, Conocen la voz de los líderes. of the leaders, they Pero know la their voz de Dios voices, but the voice of God, No la conocen. they don't know it. Vamos a primera de Samuel. 1 Samuel, Capítulo 3. Vaya chapter conmigo. 3, go with me to scriptures, Del 3 al 7. verses 3 to 7. Samuel estaba durmiendo
The Lamb of God has not yet gone out. en el templo de Jehová. And Samuel was lying down in the house of the Lord. ¿Dónde estaba durmiendo Samuel? Where was Samuel sleeping? En el templo de Jehová. In the temple of the Lord. Oiga, ¿dónde estaba este muchacho? Look where this guy was. Donde estaba el arca de Dios. Where the ark of God was. Y antes que la lámpara de Dios fuese apagada, Then the Lord called out Samuel. Jehová llamó a Samuel. Y él respondió, Samuel answered, heme aquí. Here I am. Y corriendo luego a Elí, And ran to Eli and said, dijo, heme aquí. Here I am. ¿Para qué me llamas? You called me? Elí le dijo, But Eli said, yo no te he llamado. I did not call you. Vuelve y acuéstate. Go back and lie down. Y él se volvió y se acostó. So he went back and lay down. Y Jehová volvió a llamar otra vez a Samuel. And again the Lord called Samuel. Y levantándose Samuel, And Samuel got up vino a Elí y dijo, and went to Eli and said, heme aquí. Here I ¿Para am. qué me llama? You called me? Y él dijo, And he said, hijo mío, My son. yo no te he llamado. Eli said, I did not call you. Vuelve y acuéstate. Go back and lie down. Y el verso 7, mire. Verse 7. Y Samuel And now Samuel no había conocido did not know yet aún a Jehová. the Lord. ¿Usted sabe dónde estaba ese muchacho? Do you know where that kid was? Durmiendo al lado del Sleeping arca del next to pacto, the ark of the donde no covenant, todo el mundo where podía not acostarse. everyone could sleep next to. Y no conocía a Dios. And he didn't know God. Estaba 24/7 en la iglesia, He was Samuel. 24/7 in church. Y no conocía a Dios, pastor. And he did not know God. No conocía el sonido. He didn't know the sound. No conocía el sonido. He didn't know his Él sound. conocía el sonido de Elí, He knew Eli's voice or pero sound, no conocía el sonido de Dios. but he didn't know God's. Entonces tú tienes que orar. Now you have to pray, Señor, Lord, yo necesito I need you entender to tu voz understand your voice. para que el diablo So when the enemy no me confunda. comes, do not be fooled by him. Pues si usted pensaba que todo el que está en la iglesia entiende y escucha la voz de Dios. In case you thought that everyone that is in church knows and understands the voice of God. Quiero marcarte I want to 3 cosas 3 things que te ayudarán that will help you a entender understand el sonido the sound of the Lord. o la voz de Dios. 3 cosas te voy a marcar hoy. Relación, Relationship, relación. relationship. ¿Cómo tú vas a poder escuchar el How sonido de can la you voz de Dios hear the voice of the Lord si no tiene una relación? if you don't have a Si relationship? no tiene una relación, If you don't have a no lo va a relationship, poder conocer. you're not be able to know. Nadie puede entender No one can el understand sonido de Dios the sound of the Lord si no cultiva if you don't have a una relationship, relación íntima con Dios. an intimate relationship with the Lord. La relación es una conexión. The relationship is a connection. ¿Qué es una relación? What is a relationship? Es una conexión. It's a connection. Tú estás conectado. Are you connected? O estás desconectado. Or you disconnected? Desconecta ese abanico. Disconnect that fan. Desconecta el abanico. No lo apagues, desconéctalo. Disconnect it. Desconéctalo. ¿Qué pasó con el abanico? What happened to the fan? It stopped to function. Yep. It stopped to function. Yep. ¿Está trabajando? Is it working? No. Entonces, para tú trabajar So for you to be able to en las work cosas de Dios, in the things of the tienes que Lord, estar conectado. you need to be connected.
Sí, Señor, Espíritu Santo. Mira, ahí se conectó de nuevo. No, we connected Ahí it again. comenzó a trabajar. Now it started to work. Entonces la gente a veces no trabaja en la cosa de Dios, pastora. Digo, ¿por qué? People don't work in the things of the Lord because why? Porque no está conectado. Because they're not connected. Dale un aplauso. Give a round of applause. Dale un aplauso. Give a round of applause. A mí no me tenían que mandar a evangelizar en Santo Domingo. No one had to tell me to go and A evangelize. mí no me tenían que decir, ve y predica. No one had to tell me go preach. Porque yo sabía lo que tenía que hacer. Because I knew what I had to do. Porque cuando tú estás conectado, Because when you're connected, tú sabes lo que tienes que hacer. you know what you have to do. ¿Tú sabías eso? Did you know that? Mira, Juan 5:19. A ver, búscala John conmigo. 5:19. Que yo estoy terminando. I'm almost done. Respondiendo entonces Jesús Jesus gave them and said, y les dijo, de cierto os digo, very truly I tell you, no puede el Hijo hacer nada por sí mismo, the Son can do nothing by himself. sino lo que ve hacer al Padre. He can only do what he sees the Father do. Porque todo lo que el Padre hace, Because whatever the Father does, también lo hace el Hijo igualmente. the Son also does. ¿Por qué Jesús hacía lo que hacía el Padre? Why did Jesus do what the Father did? Porque estaba conectado. Because he was connected. Él dijo, lo que el Padre hace, What the Father does, yo también lo hago. I will do it too. Lo que el Padre no hace, What the Father does, yo no lo hago. I don't do. Or what the Father doesn't do, I don't do. Trabalengua aquí. Relación, Relationship. relación, Relationship. relación. Relationship. Necesitamos una relación. We need a relationship. No basta con que tú vengas a la iglesia. It's not enough for you to come to church. Los católicos van a la iglesia. Catholics go to church. Los mormones también. Mormons go to Y los church. testigos de Jehová. And Jehovah's Witness, they all go to church. Dios anda buscando hijos God is seeking children para tener una to be able to have a relationship. relación. Cuando tú tienes una relación con Dios, When you have a relationship with God, no hay viento que te tumbe. there is no storm or wind that can knock you down. No hay amenaza que te There's amedrente. no threat that can belittle you. No hay diablo que te There's no atormente. devil that can torment El you. enemigo puede levantarse. The enemy may rise, Pero ya tú against tienes you, una marca como Jacob. but you already have a wound Que like él tuvo un Jacob. encuentro That con he had an Dios. encounter with Porque God tuvo una relación. because he had a Por eso es que relationship. cuando tú tienes una That's why when relación, you have a tú vas a relationship, ser marcado. You Ay, will be Dios mío, marked. Padre. Como dijo el apóstol Pablo. as the Apostle Paul Porque said, llevo en mi espalda, Because ay, in Padre, my back, la marca de I have Cristo. the marks of the Nadie Lord. me cause molestia. No one hinders my walk. Oh, Dios mío, Padre. Relación. Relationship. Nadie te puede confundir. No one can confuse you. Cuando tú tienes una relación, te vienen dando una palabra, mira, When you have a relationship with y someone, it's your aparentemente word, parece de Dios, and it might be of God, pero el Espíritu but the Spirit of te the va a Lord decir, is going to hay say, como algo ahí que como que there's no cuadra. something there that doesn't seem right. ¿Usted sabía que el diablo se sabe la palabra más que usted y yo? Do you know that the enemy knows the word or the scriptures more than you and I? ¿Con qué fue que él tentó a Jesús en el desierto? How did he tempted God? Fue con la palabra. It was with scripture. Lo único que había una piedrecita en algunas de ellas. There was a little thorn or a pebble in them. Había un engaño. There was Pero fue a con la deceiving palabra. word, but he went with the scripture. Él dijo, escrito está. He said, as it is written, A tus ángeles mandará cerca de ti. your angels will send near you, Que te guarden en todo tu camino. that will protect you in all your ways. ¿No lo dice el Salmo 91 eso? Doesn't Psalms 91 say that? Lo único que él quería que Jesús se tirara de un lugar. The only thing is that he wanted him to throw himself. Pero cuando tú tienes la palabra, When you have the word, ¿qué tú le vas a decir? what are you going to say? Escrito está. As is written.
Tiene una relación. You have a Por eso relationship. es que no basta nada más saberse esto. That's why it's not just knowing the scripture. El primer paso es The sabérsela. first one is to know that. El segundo paso The second, es que se te revele a tu espíritu. it is that is revealed to your spirit. Porque las palabras son espíritu. Because the word is spirit. Y es una revelación a tu espíritu. And it's a revelation to your spirit. La segunda cosa que quiero marcar. The second thing I want to say, Ora por entendimiento to pray for understanding o discernimiento espiritual. or discernment. Entonces, para entender el sonido de Dios, To understand God's voice, tengo que tener una relación. I have to have a relationship. Ahora tengo que orar Now I have to pray para que Dios for God me abra mi to entendimiento. open my Usted understanding. tiene dos entendimientos, You have two understandings, uno físico one y physical uno espiritual. and one spiritual. Entonces, ahora tú tienes que orar So now you have to para que pray Dios te so that ilumine. God can illuminate you. Por eso dice el apóstol Pablo esta That's why the palabra: Apostle Paul says, abriendo los ojos de to vuestro open entendimiento. the eyes of our understanding. Quiere decir que tu That entendimiento means that your understanding tiene ojo, has eyes. pero si están cerrados, But if they're closed, no ve. you can't see. Primera de Crónica, First Chronicles, capítulo 12, chapter 12, verso 32. verse 32. De los hijos de Isaacar, 200 principales, From the Issachar men who understood the times and knew entendido en los tiempos, y que sabían lo que Israel debía de hacer, what Israel should do. cuyo dicho seguían todos sus hermanos. 200 chiefs with all their relatives under their command. Estos eran 200 hombres, These were 200 men, pero un hombre de estos but one of them dirigía 40,000, would guide 40,000 men dirigía 30,000, or 30,000, dirigía 20,000 hombres. 20,000 men. Un hombre de estos, One man of them, él le decía: párense, he would say stop, y se paraban. and they would stop. Entren, Enter, y entraban. and they would enter. Entren a la guerra, Go to war, y peleaban, and they would fight porque eran entendidos because they understood en los tiempos. their times. Entendían el tiempo terrenal, They understood the earthly timing, pero también entendían el tiempo celestial. but they also understood the spiritual timing. No basta con entender lo terrenal solamente. It's not only the earthly things, Hay que entender lo celestial but también. we also need to know the spiritual. Y el punto número 3, Number 3, orar to pray para que Dios so that God te abra los oídos ahora. open our ears. Usted sabe que los oídos, el diablo le mete un tapón a uno. Do you know that the enemy puts a little ear clogs so you don't hear the word? ¿Usted sabía eso? Que hay oídos que están tapados. There are ears that are clogged up. Pero yo lo estoy escuchando, pastor. But I hear, Sí, Pastor, esos son tus oídos físicos. those are your physical Pero lo ears, espiritual but pueden estar your cerrados. spiritual are closed. Nosotros tenemos dos vidas. We have two lives, Una física a physical y one una and espiritual. a spiritual one. En Isaías Isaiah 54, con esto termino. 54. Jehová el Señor The sovereign Lord me dio lengua de sabio has given me a well-instructed tongue para saber hablar palabra al cansado, to know when to know the word that sustains the weary. despertará mañana tras mañana, He wakens me morning by morning, despertará mi oído para que oiga como los sabios. wakens my ear to listen like one being instructed. Si Dios está diciendo que Él despierta el oído, God is saying that he's waking up the ear. es porque el oído está It's durmiendo, because the ear is sleeping. es porque el oído está cerrado The ear is sealed up and closed. y Dios lo abre And God opens it para up que pueda escuchar la so voz de that you can Dios, hear the word of para que God. pueda escuchar el sonido de So you Dios. can hear the sound of the Tres Lord. cosas sencillas Three simple things para poder entender to be able to understand el sonido de the Dios. sound of the word of God.
God, relación, to relationship, orar por to entendimiento pray for understanding, y orar and to pray para que Dios te abra los oídos so that our espirituales. ears, our spiritual ears, are Entonces open. el tema de hoy, The theme today, se escucha un ruido de we Dios. hear the noise of the Lord. Así que puesto de pie, iglesia, Stand to your feet, church. se escucha un ruido de We Dios. hear the sound of the Lord. Llévate esta palabra para tu casa. Take this word home. Yo escuché en la iglesia, I dígale que está a heard su in lado, the church, tell your que se neighbor, escucha un ruido de Dios. that we hear the sound of Yo the escucho Lord. que se escucha un ruido del I gobierno, hear the sound of the Lord. pero en la iglesia But in the Lord, se escucha un ruido de Dios. we hear victory Yo only. escuché en la We hear iglesia victory only. que se aproxima una lluvia. Yes. Agarra esa palabra, Grab that word. camina con esa palabra. Walk with that word. Se aproxima una lluvia. Hear the Viene sound mi of the bendición. Lord. My blessing is coming. Viene mi My bendición. blessing is coming. Viene mi bendición. My blessing is coming. En el nombre de Jesús. In the name of Bendecimos a la Jesus. persona vía YouTube. Yes, Lord. Bendecimos a la persona vía Facebook. Yes, Lord. En el nombre de Jesús.